Este hombre fue atrapado por un oso en el bosque. Estaba dando un paseo por la naturaleza cuando vio una cueva vacía y se preguntó cómo sería por dentro, pero antes de poder salir fue atrapado por su anfitrión. Asustado, se quedó en un rincón mirando al oso durante un buen rato, pero por suerte el oso no era lo que él temía. El resto de la historia es genial, pero antes suscríbete al canal y dale a me gusta al video si no quieres encontrarte con el oso cuando vayas al bosque, porque el oso tenía el estómago lleno y era amistoso, por eso no atacó al hombre. Si esto te parece aterrador, deja un emoji de miedo en el comentario.